Voy a llevar los s'mores al siguiente nivel. No sé si vean bien, pero me acabo de armar un sándwich de galleta. ¡A la verga! Ok, tomen tres porque la 2 también valió madres. Vamos a hacer un pinche s'mores perro. No, imposible, a la verga. Los digo, no me pienso rendir. ¿Cómo que? Es por aquí, es por aquí. Es que está caliente. Uf. Ya tú sabes, papi. S'mores. Están aquí en la mesa.